Thaum ob kwv tij ntsuag no caij ob tug nees los txog rau puag nram ntug zos, tus kwv hu ua Cas thiaj tau cheem tus tij laug tias kom nkawd muab nkawd ob rab ntaj nrog rau ob tug nees ntawd khi thiab muab zais rau puag nram qab zog. Yeej vim yog tias nkawd hnav ris tsho khaub khaub hlab thiab nkawd tseem caij ob tug nees nrog rau es ntaj ntawd, ntshe nkawd mus rau hauv zej hauv zos niam txiv laj mej pej xeem yuav ceeb yuav ntshai nkawd heev, thiaj li tau cheem tus tij laug nkawd thiaj tau muab nkawd tej cuab yeej nrog rau ob tug txiv nees ntawd khi rau puag tom ntug zos muab zais cia. Nkawd thiaj li tau los txog hauv zej hauv zos hauv los noog kwv tij neej tsa hais tias nkawd txiv Vaj Cib cov tub nrog rau ob tug niam ntawd puas tseem nyob rau hauv zej hauv zos lawm. Los noog tus twg los lawv hais tias koj txiv los yog hais tias yawg Vaj Cib ces nws yeej nruam sim ntev lawm, ho tus niam ob ces nyuam qhuav nruam sim tsis ntev no. Nws cov tub cov ntxhais ces twb tsis nyob hauv zej hauv zos hauv, cov ntxhais twb mus yuav txiv tag, ho cov tub ces twb mus ua lag ua luam nrog rau laus pav Suav mus ua laus pav Suav tej tub mab tub qhe tag. Tshuav rau niam peb nrog rau nws cov ntxhais nrog cov tub ntawd, lawv ho twb tsis nyob hauv zos no, lawv mus nyob rau puag tom ib lub zos hu ua zos Dej Liab lawm. Mas qhov no tod ces puag tom lub zos tod tuaj rau lub zos no mas deb heev li. Ces peb yeej tsis paub hais tias xyov lawv mus nyob noj li cas rau qhov lawv twb mus tau ntev no lawm. Ob kwv tij ntsuag no thiaj tau los noog noog tag li ntawd tsis muaj chaw so nkawd thiaj li mus puag pem ntug zos pem. Ua li cas muaj ob niam txiv laus, nkawd nyob lub tsev khaub khaub hlab tas zog. Ob tug tub ntsuag no thiaj li tau mus noog ob niam txiv laus no, nkawd thiaj tau mus so rau hauv ob niam txiv laus no. Thiaj li tau mus noog noog nkawd ces ob niam txiv laus no thiaj li tham quaj tham quaj hais tias nkawd muaj tib leeg tub xwb, muaj ob leeg ntxhais. Ob tug ntxhais ces twb mus muaj neej tag, mus yuav txiv deb deb heev. Ho nyob li ntawd tus tub ces nyuam qhuav tsis ntev los no xwb cov tub rog Suav lawv tuaj sau se txog hauv lub zej lub zos hauv ces sau los txog rau pem nkawd. Xyoo no yog ib xyoo phem phem tas zog, nkawd ua yeeb los tsis zoo, ua mov noj los tsis tau, ces lawv tuaj sau tuaj txog hauv nkawd lub tsev hauv. Nkawd tsis muaj muab ces cov tub rog Suav nrog rau peb ib co Hmoob tuaj huab noj huab haus no thiaj li tau coj nkawd tus tub mus lawm mas xyov ciaj los tuag li. Twb mus tau yav luag ib lub xyoos no lawm, ces yeej tsis pom nkawd tus tub ntawd rov qab los li, thiaj li tshuav nkawd ob niam txiv laus laus thiaj li nyob lub tsev khaub khaub hlab ntawd tos seb nkawd tus tub puas los no. Thaum ob kwv tij ntsuag no noog paub li no tag, thiaj li nyob hmo no tawm kiag rov tag kis xwb. Ua li cas neeg mas qw nroo nriaj rau nram qab zog nrad. Ob kwv tij ntsuag no thiaj li tau tawm tuaj saib ua li cas yog ib tug ntxhais los yog ib tug niam tsev thaj tsam li ntshe 30 lub xyoo ntawd, raug khi rawv ib txoj hlua hlau rau ib sab ko taw. Nws dhia puag nram qab zog nrad tuaj rau pem hauv zos no, nws muaj ib co txiv neej nrog rau poj niam caum tus poj niam no. Thaum tuaj txog ze kiag rau ntawd lawv thiaj tuaj ntes tau tus poj niam uas luag rawv ib txoj hlua hlau no. Nws thiaj li quaj qw hais tias kom tso nws, txog nws lub caij lub nyoog, txog nws lub sij hawm lawv teem tseg lawm nws yuav mus. Thaum no ob kwv tij no kuj sib sib ntsia xwb thiab kuj cia lawv cab tus poj niam los yog tus niam tsev no mus rau puag nram tsev. Nkawd thiaj rov qab los noog ob yawm txiv laus no hais tias yog ua li cas tus niam tsev ntawd ho yam raug khi txoj xov hlau loj tag npaum li ntawd, thiab tseem nrog rau kwv tij neej tsa caum mos cuag li ntawd yog ua cas no. Tus yawm txiv laus nkawd los nrog nyob no thiaj li tau teb qhia kiag nkawd ob kwv tij ntsuag no hais tias, tus nyab ntawd mas yav nram ntej nram qab kuj yeej los ua nyab zoo zoo xwb, tab sis los tau ob lub xyoo no cas lub xyoo ntawd txog lub caij hlais cov yeeb ntag, nkawd ob niam txiv ntawd mus pw rau tom teb ua li cas tus nyab no cia li mus tsaus muag rau nram hav nroj mus chaw mus sub tsuag. Thaum no tus leej txiv nyob pem no, tus leej niam mus ntev lawm, tus leej txiv thiaj li tau lawv qab mus txog. Ua li cas mus txog nrad tus nyab ntawd nws pw tib pob nrad ua pa nruj nriaj lawm xwb. Tus leej txiv thiaj li tau muab ev coj los tso pem tsev teb, ntshe twb yuav luag ib tav su ntawd los tsis sawv li thiab. Tus leej txiv thiaj li tau muab ev los rau tom zos no. Thaum ev los txog rau tom no, niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws sib pab muab zawm nkaug, nrog rau tseem ua neeb ua yaig saib los yeej tsis zoo. Nws twb mob li ntawd los tau ntshe peb hnub nws mam li rov qab xeev los. Thaum nws xeev los ces nws tus txiv nrog rau kwv tij neej tsa noog los nws hais tias nws yeej tsis paub li, zoo li nws twb tseem nyob rau saum no, nws twb tseem nrog nws tus txiv mus ua si ib qho chaw zoo nkauj tas zog li no. Thaum tham li no poob nthav xwb, ob kwv tij ntsuag no thiaj li paub tau kiag hais tias tus niam tsev ntawd nws raug ib tug dab uas yog dab zaj, nws tsis yog ib tug dab zoo. Ob kwv tij ntsuag no thiaj tau teb rau tus yawm txiv laus no hais tias ua li ntawd lawv puas tau ua neeb ua yaig kho tiv thaiv. Tus yawm txiv laus no los nws kuj yog ib tug yawm txiv txom nyem nrog rau nws tus poj niam nyob rau pem hauv zos xwb ces nws kuj tsis paub. Nkawd thiaj li tau noj tshais no tag nrho, nkawd thiaj li nqis tuaj mus rau puag nrad. Nqis tuaj mus txog rau nrad mas neeg vij vog coob li coob hauv tus niam tsev nws luag txoj hlua ntawd. Neeg vij vog coob li coob, thaum no tus niam tsev no nws rov qab tsis hnov, tsuas yog ua pa nruj nriaj lawm xwb. Ob kwv tij ntsuag no thiaj li mus xauj xauj tag, nkawd thiaj li kom cov kwv tij neej tsa hauv zej hauv zos hauv zam txoj kev, nkawd saib thiab seb nkawd pab puas tau. Thaum no cov niam cov txiv nkawd lawv saib ob kwv tij no hnav ris tsho khaub hlab txom nyem xwb, lawv txawm saib tsis khuab qhov muag. Lawv hais tias neb yog ob niag tub ntsoj tub ntsuag hnav ris tsho khaub hlab, tej zaum neb xav ua saib tsis taus peb tus nyab los yog tus niam tsev ntawd no. Ob kwv tij no, tus tij laug hu ua Vam no thiaj tseem teb ntxiv kiag hais tias nej txhob xav li ntawd, tej zaum wb yuav hnav khaub hlab cuag wb yog neeg thov khawv, tab sis wb kuj muaj lub siab zoo, tej zaum wb saib tau, wb paub, wb yuav pab nej, tej zaum nej yuav tshav ntuj tshaj qhov no. Thaum hais lo no poob nthav xwb, tus txiv tsev uas yog tus poj niam no nws thiaj li tau txhos caug thov kiag, hais kiag rau ob kwv tij ntsuag no hais tias thov neb ob tug kwv, neb yeej meem saib ntag, muaj yam twg pab tau los kav tsij pab. Kuv tus niam tsev no ces mob los tau peb plaub lub xyoos no, kuv ces ua neeb ua yaig ntoj neeb nthuav yaig kho txom nyem tas li lawm. Cas los rau xyoo no kuv tus niam tsev no nws cia li ua hav heev tas zog. Peb plaub hmos twg ces ua ib zaug, plaub tsib hmos twg ces nws dim ntawm txoj xov hlau no ib zaug ces tsuas yog caum kuv tus niam tsev no tas li xwb. Es thov neb ob kwv tij los yog ob tug npawg, neb ho muaj txuj li cas no los neb yeej meem kho kuv tus niam tsev no. Muaj nyiaj los kuv yuav muab nyiaj, tsis muaj nyiaj los neb tus txiaj tus ntsig kuv yuav nqa no. Thaum hais li no tag, tus tij laug uas hu ua Vam no thiaj hais rau tus kwv Ca hais tias, Kwv, ua li ntawd koj puas paub hais tias tus niam tij no nws yog mob li cas? Tus kwv thiaj li tau kom cov neeg zam kev, tus kwv mus ntsia ntsia tag, tus kwv thiaj li tau los hais rau tus txiv tsev. hais tias tham hauv no tsis zoo tham, koj txhob xav li cas, koj tawm peb mus tham rau nraum zoov. Thaum no tus txiv tsev thiaj li tau hais kiag ob peb tug laus ntawd nrog rau tus txiv tsev ntawd tawm plaws tuaj rau nraum zoov hais tias, muaj dab tsi ces koj yeej meem qhia ntag no. Tus kwv uas yog Cas no nws thiaj li tau hais kiag rau tus txiv tsev nrog rau cov laus ob peb leeg ntawd tias, nej tus nyab los yog tias koj poj niam no mas nws raug rau ib tug dab zaj. Tus dab zaj no mas nws twb nyiam los yog tias koj poj niam no twb nqa tau nws puav pheej los ntev heev lawm. Puag thaum tsis tau yuav koj ces nws los yuav koj no. Thaum neb mus hlais cov yeeb koj tus niam tsev ntog tsaus muag ntawd ces twb yog koj tus niam tsev no. Tus hluas nraug dab zaj no rov qab los raws tau los nrhiav pom es thiaj li ua tsaus muag ces tsam no ze ze lub caij lub nyoog tus hluas nraug dab zaj no yuav los tos koj tus niam tsev ces thiaj li ua rau koj tus niam tsev npab thiab vwm tag npaum li no. Tus kwv tij los yog tias cov txiv tsev ntawd thiaj li tau txhos caug thov kiag hais tias yog ua li ntawd ne yuav kho li cas mus rau li cas. Tus tub ntsuag Cas no thiaj li tau teb rau tus txiv tsev ntawd hais tias kho mas tsis nyuaj. Tus dab zaj no nws lam yog ib tug dab phem tab sis nws txuj tsawg, ces cia nws mam li sim kho seb puas zoo li cas no. Lawv thiaj li tau npaj npaj ces tus kwv no nws thiaj li tau hais rau tus tij laug hais tias ua li no na, yog zoo li no lawm no ces koj rov qab mus rau puag tim ntug zos tid, koj mus nqa kuv cov twj los xwb, wb cov nees nrog rau cov twj ntaj ntawd ces tsis nqa los. Nqa kuv cov twj ua neeb los xwb, tej zaum muaj li cas kuv yuav paub li cas kuv yuav kho li ntawd xwb seb puas pab tau li cas no. Tus tij laug thiaj li tau mus rau puag tim ntug zos mus nqa tus kwv cov twj ntawd los. Thaum los txog ntua tus kwv thiaj li tau nce thaj ua neeb ntag. Ua ua neeb ntshe yuav luag ib nyuag tav su ntawd rov qab nqis neeb los. Tus kwv no nws thiaj li tham rau tus txiv tsev ntawd hais tias, txij no lawm tod ces koj tus niam tsev tsuas muaj zoo zuj zus lawm xwb, rau qhov tus hluas nraug dab zaj no kuv twb muab ntxias tuaj muab khi tau nyob nram koj tsob niag tsawb nrad. Nram qab tsag nrad nws ho cog tau ib tsob niag tsawb qaub rau nrad. Ces tus tub ntsuag no nws thiaj tau hais tias, tus dab zaj no ces kuv twb muab ntxias tuaj, kuv muab khi tau rau nrad lawm, nej mus saib rau nrad ces yeej pom rau nrad, kaj ntug tag kis xwb ces koj tus niam tsev no yuav meej pem, yuav noj mov qab, yuav rov qab nco qab koj zoo no. Ua rau tus txiv tsev no mas yoob tag li. Twb kaj ntug tag kis ntawd tus txiv tsev thiaj li mam tau nrog rau ob tug laus ntawd thiaj li tau mus saib rau nram tsob tsawb nrad. Saib mus saib los yeej tsis pom muaj ib qho dab tsi yuav txawv txav li, tab sis mus txog rau kiag ib tsob ntsuag tsawb ntawd, ua li cas muaj ib tug kooj tshuab uas yog cov kooj ntsuab ntsuab loj loj ntawd, cia li raug ib tug me nyuam pas muab ntsia ncaj ncaj ntawm lub taub hau ntawd mus chob rau tsob niag tsawb ntawd. Ces ua rau tus txiv tsev nrog rau ob tug laus ntawd mas ceeb tag li hais tias ua cas tus kwv nag hmo es ua neeb nyuaj nyob nyob ntawd xwb es cas yuav muaj txuj zoo tag npaum li. Lawv saib saib li ntawd tag lawv rov qab los txog rau pem tsev no ces nws tus niam tsev ntawd nws twb feeb meej twb nco tau zoo zoo tas zog thiaj li hais kiag nws lub npe hais tias Tsheb Plab Nqhis Dej thiaj li tau nrhiav mov nrhiav dej rau noj rau haus tas. Thaum no tus txiv tsev no nws lub siab tsis kheev li, nws thiaj li tau nce tuaj mus rau pem ob niam txiv laus laus uas yog ob tug kwv tij ntsuag no nyob rau pem, thiaj li tau tuaj coj nkawd los noj mov los ua nkawd tsaug thiaj li sib nug. Thaum cov kwv tij no tau noog ob kwv tij ntsuag no lawm, ob kwv tij ntsuag no thiaj hais tias, Wb mas wb tsis paub tseeb tab sis hnov li kuv niam hais. Wb ces wb txiv hu ua Vaj Cib, wb txiv yuav peb tug niam. Yuav kuv niam los ces kuv niam tsis muaj me nyuam thiaj yuav ob tug niam tom qab los. Ces ob tug niam tom qab muaj me nyuam zoo, nrog rau kuv niam los rau lub xyoo ntawd, kuv niam xeeb muaj tau wb nyob rau hauv plab ces kuv txiv txawm cia li cem kuv niam hais tias yog kuv niam mus tso taw los yog mus nkawg qhov twg los xwb, kuv txiv mas ntxub kuv niam heev. Thiaj li tau muab kuv niam xa tuaj mus nyob rau pem tom teb. Thaum los daws cev tau wb yog ob tug me nyuam ntxaib kiag lawm. Ua rau kuv txiv haj yam ntxub ces kuv txiv thiaj li muab peb peb niam tub no ntiab mus nyob rau puag tom teb. Ces peb peb niam tub no thiaj li tau mus nyob rau puag tom teb ntev tas npaum li no mam rov qab los txog hauv no. Ces wb yog Vaj Cib ob tug tub niam ib ob tug tub ntag no. Thaum hais paub li no kiag cov kwv tij lawv tus twg tus yoob tag, tus twg los tus ntsia ntsia tus, thiaj li tau sib nug sib tham ntxiv hais tias ua li ntawd neb ho ib tug hu li cas rau ib tug hu li cas. Thiaj li qhia tias ib tus tij laug hu ua Vam, ho tus kwv es nag hmo ua neeb ntawd hu ua Cas no. Sib nug paub ntawd lawv tseem hais txuas ntxiv tias koj txiv Vaj Cib mas nws yog ib tug neeg muaj nyiaj, nws muaj meej mom heev. Tab sis thaum neb tus niam peb ntawd nws tus tub hu ua Thaj no tau mus kawm ntaub kawm ntawv txawj ntse ces mus yuav tau ib tug laus pav ib tug ntxhais. Thaum no tus laus pav no nws yog ib tug neeg lim hiam, thiaj li tau txwm lub tswv yim rau neb tus tij laug Thaj ntawd kom los muab tshuaj rau koj txiv noj, ces koj txiv noj cov zaub mov ntawd ces koj txiv thiaj tau tag lub neej txoj sia. Thaum koj txiv tau tag lub neej txoj sia lawm, koj txiv tej nyiaj tej txiaj ces neb tus tij laug Thaj no suav mus lawm du lug. Ces tshuav cov kwv cov muam tom qab ces lawv yeej txom nyem me ntsis me ntsis thiab, tab sis lawv tsis nyob hauv peb zej peb zos no lawm. Sib tham li ntawd tiav xwb, ob tug thiaj li tau noj mov tsuag tsuag, ob tug thiaj tau rov qab nce los rau pem tus yawm txiv laus no los nrog nkawd nyob nrog nkawd tham hais tias ua nkawd tsaug ntau ntau tas zog, ua nkawd tseem cia nkawd lub tsev rau ob kwv tij ntsuag no los nyob, tseem cia ob kwv tij ntsuag no los noj tej zaub tej mov. Thiaj li tau ua tsaug ntawd tag ces lub hnub pib qaij xwb ob kwv tij ntsuag no thiaj li tau tawm hauv lub zos hauv los mus rau puag nram qab zos los caij nkawd ob tug nees es nkawd cov khoom nrad, thiaj li tau taug kev tuaj mus yav tuaj mus nrhiav nkawd tus niam peb uas yog khiav los mus nyob rau puag tom lub zos Dej Liab lawm no. Thaum nkawd los mus txog rau ib tog kev ntawd xwb ces tsaus ntuj, tus kwv thiaj li tau hais kom ob kwv tij no tau so. Ua li cas so hmo no xwb cov laus pav Suav nrog rau cov neeg huab noj huab haus sib tham nroo nriaj taug txoj kev nkawd taug ntawd thiab nkawd thiaj li tau muab nkawd lub qhov cub ntawd npog kiag, thiaj li tau rhais nkawd qhov chaw ntawd mus pw deb rau puag pem ntug kev. Ua li cas tib pliag zoj xwb tham nroo nriaj lawv nkawd qab los tus twg los tus zoo siab. Ho muaj ib tug poj niam quaj quaj zoo li yog ib tug hluas nkauj, quaj thov quaj thov kom tso nws, los cov neeg ntawd lawv yeej tsis tso li. Thaum no tus tij laug thiab tus kwv nkawd sib tham tag, tus kwv thiaj hais tias kom tus tij laug nws muaj txuj li cas los nws yeej meem ua mus saib seb nrad yog lawv ua dab tsi tiag no. Tus tij laug thiaj li hais rau tus kwv tias yog li ntawd kom koj nyob pem no koj saib wb cov khoom no. Tus tij laug thiaj li dam kiag ib re nroj tod los, yaim kiag ib daim nplooj nroj ntawd so kiag rau lub taub hau xwb ua li cas txawm txia ntshis ua tau kiag ib tug nas yav luag loj yam tus ntsooj ntawd ntag no. Nkag ceev ceev nkag ceev ceev mus txog ntua rau puag nram ntug kev uas cov neeg los nres sib tham luag his has nrad. Mus txog kiag rau nrad xwb ua li cas muaj kiag ib co txiv neej thaj tsam li xya yim leej ntawd ntag, tuav rawv plaub tug poj niam uas yog cov hluas nkauj ntawd, muab khi tes cab los mus ces cov poj niam ntawd mas quaj ntsuag qees. Ho muaj ob tug txiv neej mas caij rawv ob tug txiv nees xob npog qhov muag ntag, ntoo rawv ob lub kaus mom zoo zoo thiab npog rawv qhov ncauj ntawd, luag him ham thab cov hluas nkauj ntawd. Thaum no tus tij laug mus txog rau nrad, tus tij laug thiaj li tau siv nws cov txuj ua cua hlob. Ua cua hlob tag nws thiaj li tau ua lub suab hem suab tsov hem ntag. Thaum ua lub suab tsov hem ntawd mas cov neeg uas txhom plaub tug hluas nkauj ntawd, tus twg los tus ntshai, tab sis ob tug caij nees saud yeej tsis ntshai li no. Ob tug caij nees saud tseem hais tias mloog seb nrov qhov twg tuaj, ces kom nkag nav mus xwb, cov tsov no xwb tsis ntshai. Thaum no tas tus tij laug tsis paub li cas, tus tij laug thiaj li rov qab txias ntshis los ua kiag tus neeg ntag. Tawm plaws mus thiaj li hais tias cov kwv tij, nej yuav tuaj mus ua dab tsi ua li cas? Plaub tug ntxhais no nej yuav muab khi ua li no, nej ua li no mas ntshe yuav tsis yog kev yog cai lawm. Thaum no cov kwv tij ntawd los yog cov neeg huab noj huab haus ntawd thiaj li hais tias koj yog leej twg? Ua li cas koj niag khaub hlab tab npaum li koj, koj tseem yuav los tav peb kev xwb? Koj tsis txav tej zaum peb yuav muab koj txov rau qhov no. Dhau qhov ntawd lawm tej zaum koj hais peb yuav tsis mloog. Tus tij laug Vam no nws thiaj tau hais tias cov kwv tij ua siab txias txias, muaj dab tsi tham dab tsi xwb. Xav tias plaub tug ntxhais koj mas rov qab muab tso mus vaj mus tsev, lawv twb tsis txaus siab los. Es cas nej yuav muab khi cab cuag dev cuag npua los li no, nej ua li no mas yuav txhaum rau lub ntuj loj heev no. Cov kwv tij no thiaj li tau hais tias koj yog leej twg cas koj yuav los tav peb kev no? Cov ntxhais no nws niam nws txiv lawv twb tsis muaj nyiaj muaj txiaj yuav muab rau peb, ces peb thiaj li tau cab lawv cov ntxhais los yog lawv cov neeg no coj los ua qhev, them kom tag cov nuj cov nqi, hnub twg lawv niam lawv txiv khwv tau nyiaj tau txiaj lawv mam li tuaj txhiv lawv cov me nyuam no rov qab xwb no. Thaum hais li no xwb tus tij laug los siab kub thiab tus tij laug thiaj li siv nws cov txuj tos nco xwb cas plaub leeg zaum hauv ntog pawg lug. Thaum no ob tug caij nees saud, nkawd saib zoj tus txiv neej no tsis dog dig, nkawd thiaj li tau nqis saud los. Thaum nqis saud los, tus tij laug Vam no thiaj li tau nrog ob tug kwv tij ntawd sib ntsuas zog, ib tug yog Suav, ib tug yog peb cov Hmoob ntag no. Sib ntsuas zog los lawm ntev loo, ob tug kwv tij uas huab noj huab haus ntawd muab tsis mus li. Ua tib pliag zoj xwb tus tij laug ntsuag no thiaj li tau muab ob kwv tij uas yog huab noj huab haus ntawd peg, nkawd thiaj li tau tag kiag rau qhov ntawd. Thaum no tus kwv nyob pem mloog ua li cas yuav nrov nroo ntiaj xwb, tus kwv thiaj dhia pem los. Thaum los txog nram no ces rau leej neeg huab noj huab haus ntawd lawv twb ntog pawg lug. Ob kwv tij ntsuag no thiaj hais rau plaub tug ntxhais no hais tias kom lawv tsis txhob ntshai, nkawd yog neeg zoo xwb, tab sis nkawd yog ob kwv tij ntsuag es nkawd yuav tuaj mus nrhiav nkawd niam loj nyob rau pem tom lub zos Dej Liab, es nkawd thiaj li los txog qhov no, tsaus ntuj nkawd thiaj los pw qhov no ces hnov lawv los li ntawd xwb. Es nkawd yeej yog neeg zoo, es tsaus ntuj lawm thiab kom peb plaub tus ntxhais no nrog nkawd los rau pem nkawd qhov chaw so, kaj ntug tag kis nkawd mam li coj nkawd rov qab los mus rau puag tom zos no. Cov ntxhais ntawd thiaj li quaj quaj thov tias kom nkawd pab, es kaj ntug tag kis xa nkawd rov qab mus vaj mus tsev, lawv tsis tau xav tuag thiab no. Thiaj li tau coj los mus so rau pem, thiaj li sib noog ces thiaj li paub hais tias nkawd yog ob tug me nyuam ntsuag ntxaib ntawd. Twb kaj ntug hnub ntawd nkawd thiaj li tau xa plaub tug ntxhais ntawd rov qab mus vaj mus tsev. Thaum xa rov qab mus vaj mus tsev, nkawd thiaj li mus noog cov kwv tij rau lub zos uas plaub tus ntxhais lawv ntes los no hais tias lub zos Dej Liab yuav mus rau sab twg rau sab twg thiab. Cov kwv tij ntawd los lawv yeej hais tias ub tsis paub li thiab, tab sis hnov lawv hais mas yeej yog mus li nej mus ntawd, tab sis mus txog muaj ib tug dej mas qhov ntawd nws muaj plaub txoj kev, ob txoj kev hla sab tid mas nws yuav ncau mus sab nrad sab pem, ho sab tid tus no los nws yeej muaj kev ncau mus tib yam nkaus. Mas neb mus txog puag tod yuav muaj ib lub zos nyob rau puag tod, neb mam li mus noog lub zos puag tod seb ho yog mus li cas rau li cas. Ob kwv tij ntawd thiaj li tau sam sim nees dhia rov qab los mus rau nkawd qub lw los mus nrhiav lub zos Dej Liab. Thaum los mus txog rau tus dej uas lawv hais ntawd, nkawd thiaj los noog cov kwv tij nyob rau puag tom lub zos tod thiaj li noog paub hais tias lub zos Dej Liab ces yog lub ntawd xwb. Thaum no mas los noog paub nkawd niam uas yog niam peb no, ces niam peb nws twb ho nyuam qhuav nrau si lawm thiab. Cov tub cov ntxhais ces lawv twb mus ua laj ua kam rau ib nyuag ncua kev lawm thiab, ho tshuav plaub tug tub ces tshuav ib tug tub nyob. Thaum no nkawd thiaj los noog nkawd tus tij laug uas yog tus tij laug uas niam peb yug no, thiaj li noog paub tau hais tias nws yog ib tug neeg uas tsis ntse npaum cov tij laug xub yug ntawd nrog rau cov muam. Nws pheej hais lus qeeb qeeb, ces cov tij laug ntawd lawv tsis nyiam, ces lawv khiav mus lawv twb tsis coj nws, ces tshuav nws thiab nws poj niam me nyuam no. Thaum no ob kwv tij ntsuag no thiaj los nrog nkawd tus tij laug no pw thiaj sib tham, ces lawv thiaj li sib paub hais tias lawv yog kwv tij tiag tiag li. Thaum no ob kwv tij no thiaj li tau hais tias ua li ntawd tus tij laug Thaj ne ho mus ua hauj lwm rau qhov twg li cas rau li cas lawm. Nkawd tus tij laug uas nkawd los so no thiaj tau hais tias, Ub, kuv tus tij laug Thaj mas nws yog ib tug neeg lub siab phem heev. Txawm yog nws txiv ib plab yug los kuv yeej hais tias nws siab phem heev. Nws cia li mus poog rau cov Suav huab noj huab haus, ces nws cia li tuaj sau peb niam txiv Hmoob kwv tij neej tsa Hmoob tej nyiaj tej txiaj. Leej twg tsis muaj nyiaj ces nws cia li tuaj sau tej tub tej ntxhais mus ua qhev. Kuv kiag kuv twb yog nws tus kwv kiag ntawm ntiag ntag, nws tuaj txog los nws yeej tsis zam kuv li. Tuaj txog ntua kuv tsis muaj xwb ces nws yeej ntes qaib ntes npua sam sim rau saum nees ces nws coj mus lawm xwb. Mas kuv yeej yog ib qho chim tshaj plaws rau kuv tus tij laug no. Thaum no ob tug kwv tij ntsuag no thiaj hais tias, Ub, ua li ntawd tij laug, yog li ntawd tij laug Thaj Yeeb lawv tuaj sau se huab noj huab haus no, tsawg hnub los yog tias tsawg hli lawv mam tuaj sau ib zaug no. Tus tij laug ntawd thiaj li tau teb nkawd ob kwv tij ntsuag no hais tias, Ub, qhov no mas raws li peb nyob no peb xam xwb. Tej thaum ces 13 14 hnub xwb tuaj ib zaug, tej thaum ces ntshe twb yuav luag ze ib lub hlis ntawd mam li tuaj no. Tab sis ntshe mloog xwb mas ntxim lawv twb yuav rov qab tuaj, rau qhov twb ze ze 17 18 hnub no lawm no. Ob kwv tij ntsuag no thiaj tau teb nkawd tij laug hais tias, Ua li no ces cia wb nyob rau hauv nej lub zos wb nrog koj nyob, seb cov kwv tij tuaj sau se no ne lawv ho yuav sau se li cas mus rau li cas. Ob kwv tij ntsuag Cas thiab Vas nkawd thiaj li tau nrog nkawd tus tij laug niam peb no nyob. Nyob cas ob hnub tom qab xwb caij nees sam nees, nees mas quaj zawm zaws. Thaum tuaj txog kiag rau hauv zej hauv zos xwb cia li tuaj qw hais tias tuaj them nuj them nqi them se. Yog nej tsis them ces tej zaum yuav mag ntaus mag tsuj. Dhau qhov ntawd lawm nej tej qaib tej npua tej nyuj tej twm tej zaum peb yuav cab mus lawm du lug. Thaum no niam txiv laj mej pej xeem thiaj li tau tawm tuaj mus them nuj them nqi rau tus tij laug uas yog Thaj ntawd. Thaum tuaj them nuj them nqi lawm los txog rau tom nkawd tus tij laug tod, nkawd nrog nyob ntawd. Los txog ntua tod xwb nws cia li hais kiag hais tias, Me kwv, hnub no txog hnub them se lawm, yuav tuaj sau se. Seb koj muaj nyiaj los them nyiaj, muaj yeeb them yeeb, yog koj tsis muaj no ces tej zaum qaib npua qaib os, tej zaum peb yuav sau lawm du lug. Thaum no nkawd tus tij laug uas nkawd los nrog nyob no thiaj li thov hais tias, Tij laug thaj, kuv yog ib tug neeg txom txom nyem xwb, twb tsis paub khwv dab tsi es thov koj thiab tso zam lwm zaus kuv mam li muab rau koj no. Tus tij laug thaj no thiaj li tau los tshawb kiag hauv vaj hauv tsev los yeej tsis muaj dab tsi, ua li cas pom nkawd ob kwv tij ntsuag ntawd ob tug txiv nees khi rau nram qab kha. Thaum no tus tij laug thaj no nws thiaj li mus tsawv nkaus ob tug txiv nees ntawd hluas yuav daws cab no. Ces ob kwv tij ntsuag Ca thiab Vas nkawd thiaj li tau tawm plaws los hais tias, Ub, tus tij laug, koj tsis txhob cab wb ob tug txiv nees. Wb yog ob tug neeg ua lag ua luam ncig ntuj xwb, thov koj txhob cab wb ob tug txiv nees thiab. Thaum no tus tij laug thaj ntawd thiaj li tseem luag nrov nrov hais tias, Yog li ntawd ces neb cia li them nuj them nqi los rau kuv xwb, tuaj txog kuv teb kuv chaw kuv cheeb tsam lawm. Neeg ua lag ua luam los yeej yuav tau them se, yog neb tsis them no ces yuav muab neb tua phov tseg no. Thaum no ces ob kwv tij ntsuag no thiaj li tau hais tias, Ub, tij laug, thov koj tiag tiag. Wb yeej yog neeg ua lag ua luam tiag, tab sis wb los txog ib tog kev xwb ces ho twb muaj ib co neeg los thaiv wb kev, twb los muab wb tej nyiaj tej txiaj, tej ntaub tej xov sau mus lawm tag ces wb tsis muaj dab tsi li lawm. Wb tsuas tshuav wb ob tug kheej no lawm xwb no. Tus tij laug thaj no los nws tsis yuav hais li thiab. Thaum no tseem muaj ib yawm Suav hu ua Zoov Huaj no tawm plaws los hais kiag rau tus tij laug thaj hais tias, Tsuag lawm koj tsis tsuag tej zaum peb yuav rov qab, tsam muaj neeg paub muaj neeg pom lawv caum peb qab thiab no. Thaum hais kiag li no xwb ces ob kwv tij ntawd thiaj li ua tib zoo hais rau nkawd tij laug thaj no hais tias, Tij laug, peb yog kwv yog tij tiag tiag, peb koom txiv tsis koom niam, tab sis koj yuav tsum nkag siab. Koj sau se los koj yuav tsum mus sau se rau mab rau Suav xwb, tsis txhob tuaj es sau se rau ntawm peb Hmoob. Ncaj rau tus muaj ces kuj muab tau, ncaj rau tus phem ces yuav muab tsis tau. Es thov koj thiab tso, ncaj ntawm peb Hmoob ces koj ho zam es koj mus sau rau mab rau Suav xwb no. Thaum hais li no, tus tij laug thaj no nws npau taws thiab nws thiaj li tau txib nws cov tub mab tub qhe los vij vog ob kwv tij ntsuag no, yuav npaj ntaus ob kwv tij ntsuag no. Thaum nyuam qhuav los vij vog no xwb ua li cas tus twg los tus twb vau, tus twg los tus twb pom plab, tus twg los tus twb ntog lawm. Ua rau nkawd tus tij laug thaj thiab tus yawm Suav Zoov Huaj no mas ceeb tag li. Thiaj li tau hais tias, Neb yog leej twg cas neb yuav heev tag npaum li? Tus kwv uas hu ua Cas no thiaj li tau hais kiag rau tus tij laug thaj hais tias, Tij laug, wb yog kwv tij tiag tiag. Koj yog tij, yog koj tsis tso tseg tej zaum kuv yuav tsis cia koj thiab. Thaum no tus tij laug thaj thiaj li tau thov hais tias, Mam li tsis ua ntxiv lawm. Ho tus Suav Zoov Huaj los nws pom tau hais tias thaj ua li ntawd ces nws cia li tsum tso tseg, thiaj li tau caij nees nris rov qab lawm. Thaum rov qab mus txog rau puag tom qhov loj nws thiaj li mus tham hais tias muaj ob tug Hmoob hnav ris tsho khaub khaub hlab caij ob tug txiv nees, ib tug txiv nees liab ib tug txiv nees dawb, mas muaj txuj zoo heev. Txij no lawm tod yog cov Suav los yog hais tias cov thawj lawv tsis nrhiav cov neeg kom muaj txuj muaj ci mus sau se mas tej zaum yuav sau se tsis tau no. Hais li ntawd tag xwb thaum ob kwv tij ntsuag no nws los nyob rau tom lub zos no, cov niam txiv laj mej pej xeem pom tau tias ob kwv tij no Yog ob kwv tij muaj txuj heev lauj no ces lawv thiaj li txo dej txo cawv los haus ua nkawd tsaug, nrhiav hluas nkauj los rau nkawd tham. Thaum no ces tus tij laug uas yog Vas no nws ho yog ib tug tij, nws ho nyiam nyiam haus dej haus cawv tham hluas nkauj lauj. Nws cia li haus dej haus cawv qaug qaug tsis nco qab dab tsi li, cia li thab hluas nkauj ua do ua dig, nws cia li tsis nco qab nws txoj luag hauj lwm li lawm. Cov hluas nkauj tham li cas los nws cia li nrog hluas nkauj tham, hluas nkauj khawm li cas los nws cia li khawm li lawm thiab. Tus kwv Cas no nws twb hais tias kom tsis txhob ua li ntawd, ua li ntawd tsis zoo nkauj no. Hais npaum li cas los tus tij laug yeej tsis quav ntsej li thiab. Ua thiab ua ces ho mus khawm ncaj lawv cov hluas nkauj lauj. Thaum no hauv zej hauv zos no los muaj tus nyiam nkawd ho tseem tshuav tus phem thiab no ces thiaj li tau ntaus xov xa moo mus rau puag tom nkawd tus tij laug Thaj uas yog ua hauj lwm nrog rau cov laus pas Suav huab noj huab haus hais tias tus tij laug mas nws yog ib tug neeg nyiam nyiam dej nyiam cawv, nyiam nyiam hluas nkauj tas zog. Seb cov laus pav Suav lawv puas yuav muaj lub tswv yim nrhiav hluas nkauj tau rau tus tij laug, ces tej zaum ob tug neeg no nws yuav los nrog rau lawv ces lawv lub zog haj yam yuav loj ntxiv. Lawv mus sau se mus huab noj huab haus mas haj yam yuav yooj yim tshaj qhov qub. Thaum no tus tij laug Thaj no nws haj yam zoo siab hais tias paub tau li no mas haj yam yog ib qho zoo. Cas nyob los tsis ntev hmo tsis ntau kiag ntawd thaj tsam li plaub tsib hnub ntawd xwb tus tij laug no thiaj li caij nees tuaj hais kiag rau ob tug kwv tij ntsuag no hais tias hnub no paub tau hais tias nkawd yog kiag nws ob tug kwv ntawm ntiag lawm tiag tiag. Hnub no nws yuav tuaj tos nws ob tug kwv mus rau puag tom nws lub vaj loog mus nrog tij laug noj ib pluag mov ua ke, ua kev zoo siab hnub no kwv tij rov qab tau sib ntsib, yav ntuj thaud niam txiv tsis txawj sib hlub thiaj li muab peb sib cais lawm no. Thaum hais li no tag xwb ob kwv tij ntawd thiaj li tau nrog tus tij laug los mus rau puag tom lub vaj loog. Thaum los mus txog puag tom lub vaj loog tod ces nws yeej paub zoo zoo hais tias tus tij laug Vas ces nyiam nyiam tham hluas nkauj, nyiam nyiam haus dej haus cawv, thiaj li tau txo dej txo cawv nrhiav cov ntxhais hluas nkauj zoo nkauj los rau nrog tham nrog haus dej haus cawv sib tham ntag. Sib tham ib chim qaug lawm ces cia li khawm hluas nkauj li ub li no. Tshuav tus kwv ces nws paub tau hais tias yog yuav haus dej haus cawv npaum li no xwb, yog lawv siab phem ces lawv cia li hlais yus caj dab xwb. Tus kwv nws haus thiab los nws nco qab ntsoov ntsoov nws ceev faj. Ho tus tij laug ces tau haus lawm ces haus qaug lawm ces cia li ntuav li ub li no los nkawd tus tij laug Thaj yeej hais tias cov hluas nkauj ntawm koj ces koj xav siv li cas ces koj tsij siv, koj xav ua li cas ces ua xwb. Thaum no ob kwv tij ntsuag uas tus tij laug Vas no mas nws zoo siab heev, nws thiaj li tau qhia lub tswv yim rau nkawd tus tij laug Thaj no hais tias nkawd ob kwv tij ntsuag no tau ho muaj txuj muaj ci npaum li no los twb vim yog nkawd tau mus kawm ntawm ib tug yawg laus, nws tsis yog peb tib neeg. Nws yog ib tug tsiaj mas nws hu ua Zuaj no. Nkawd mus cuab qhaub mag ces tus Zuaj no thiaj li tau coj nkawd mus kawm txuj kawm ci npaum li no, nkawd thiaj li txawj npaum li no. Thaum no cov laus pav Suav nrog rau cov thawj coj Suav ntawd lawv paub hais tias ob kwv tij no muaj txuj muaj ci heev, thiaj li tau hlub tau cia ob kwv tij no nyob. Tab sis ntawm tus kwv hu ua Cas no ces nws paub zoo hais tias nyob ntev los ntshe lawv yuav muab yus dag, lawv yuav muab yus txov yooj yim. Tus kwv yeej cheem tus tij laug tas zaj tas zog hais tias kom nkawd txhob nyob lawm, nkawd los mus nrog Hmoob nyob rau puag tom zej tom zos xwb. Ho tus tij laug Vas ces thaum no nws tau hluas nkauj thav, nws tau dej cawv haus li nws lub siab ntshaw, nws lub siab nyiam. Ces nws tsis xav los mus li. Muaj ib hnub tus kwv Cas no nws tseem tawm mus ncig rau vaj loog lawm. Cov yawm laus Pav Suav nrog rau nkawd tus tij laug Thaj no thiaj li tau noog tau nrog ob kwv tij ntsuag no tus tij laug hu ua Vas no tham. Ces tus tij laug Vas no los nws ua li hais ntawd, nws nyiam nyiam hluas nkauj tas zog, nyiam nyiam dej nyiam cawv. Nws thiaj li tau qhia tias nws txoj sia mas yog lawv xav tua xwb yooj yim heev. Nws txoj sia tuag nyob rau sab xis, txawv zog peb tib neeg cov neeg dog dig. Yeej vim yog tias nws txoj sia ces nws muab zwm cia nyob rau tom sab xis hauv siab sab xis tod lawm. Ho ntawm tus kwv Cas ces nws tsis paub. Nws qaug dej qaug cawv ces nws cia li tham nws tej lus zais no rau cov tij laug ntawd tag li nrog rau cov niag neeg phem Suav huab noj huab haus ntawd. Cas tus kwv Cas no nws ncig qab vaj tsib taug ntawd xwb, nws cia li hnov hauv nws lub siab hais rau nws tus kheej hais tias, koj tus tij laug nws yog ib tug neeg tsis ncaj ncees lawm. Nws yuav ntxeev siab los sau se nrog rau peb Hmoob lawm, mas koj yog tus kwv koj yuav tau ceev faj no. Tab sis tus tij laug nws tsis paub xwb. Thaum nkawd mus kawm ntawm tus yawm txiv Zuaj no, tus yawm txiv Zuaj no yeej ntsia pom tus tij laug no lub zeem muag qhov phem yog qhov ntau tshaj plaws lawm. Ces tus yawm txiv Zuaj no thiaj li tau qhia cov txuj tsis tag nrog rau thaum nkawd yuav los faib puav pheej es ces neeb ntawd, tus yawm txiv Zuaj nws yeej saib pom tau hais tias tus tij laug yog ib tug neeg yuav los ua tsis tau txoj hauj lwm los pab tsis tau peb Hmoob. Tus yawm txiv Zuaj no thiaj li tau xaiv tus kwv Cas no los tuav caj ces neeb. Thaum tus kwv paub li no, tus kwv thiaj li los kiag rau hauv vaj loog los hais rau tus tij laug hais tias, tij laug, wb twb tuaj ntev no lawm thiab ces tej zaum wb rov qab no. Los hais npaum li cas los tus tij laug Vas ntawd yeej tsis kam tawm hauv li, rau qhov muaj hluas nkauj nyob rau hauv thiab ces tus tij laug Vas yeej tsis kam tawm li. Thaum no tus kwv ua tsis tau li cas, tus kwv thiaj li ua siab tawm los mus rau puag tom nkawd tus tij laug uas hais lus qeeb zog puag tom dej liab puag tod. Los mus nyob tod thaj tsam li peb hnub xwb ua li cas hnub ntawd pom tus tij laug Vam nrog rau tus yawm Suav Zoov Huaj nrog rau tus tij laug Thaj lawv peb leeg los ntag. Los hais los ntxhi los thav los nrhiav lub tswv yim li cas seb yuav ua li cas tus kwv Cam thiaj li yuav tau mus koom tes nrog rau lawv. Thiaj li tau tso tus tij laug Vam los nrog tham hais tias kom tus kwv txhob xav li cas thiab. Lub neej yav tag los nkawd twb txom nyem txaus heev lawm, hnub no tus tij laug pom tau hais tias nkawd txoj hauj lwm ntawd ces muab tso tseg, es cia li los mus koom tes nrog rau tus tij laug Thaj thiab tus yawm Suav Zoov Huaj, rau qhov tias mus nyob rau tod ces tau zoo noj tau zoo haus, tau zoo noj tau zoo hnav lawm. Es kom tus kwv Cam cia li los mus koom tes xwb no. Tus kwv Cam thiaj li tau quaj kiag hais rau tus tij laug Vam hais tias, tij laug, wb twb txom nyem txaus lawm es koj tseem xav kom peb Hmoob txom nyem npaum li wb thiab los? Hais li no rau tus tij laug, tus tij laug yeej hais ntxias tas zaj tas zog hais tias yog tus kwv ntawd nws los nrog koom tes ces tej zaum kev sau se yuav tsis muaj, lawv mam li mus khwv li ub li no tsis pub tuaj sau se ntawm peb Hmoob. Hais npaum li cas los tus kwv Cam nws yeej tsis kam li, rau qhov nws yeej nco ntsoov tus yawm txiv Zuaj cov lus hais tias kawm paub kawm txawj lawm yuav tau los ua peb Hmoob ib tug cawm seej los pab peb Hmoob no. Thaum hais npaum li cas los tus kwv Cam no nws yeej tsis kam li, tus tij laug npau taws thiab tus tij laug thiaj li hais txiav tu nrho hais tias, wb ob kwv tij no, hnub no lawm tod kuv ntsib koj los koj txhob hu kuv ua tij, koj ntsib kuv los kuv tsis hu koj ua kwv mus li lawm, rau qhov koj twb tsis kam los nrog kuv koom tes mus ua ke. Thaum no tus kwv Cas no nws thiaj li quaj quaj hais rau tus tij laug hais tias, tij laug, koj xav li cas hnub no koj paub me ntsis me ntsis no xwb es koj tseem siv qhuas tias koj txawj tas npaum, es koj tseem siv mus koom tes nrog cov neeg phem no yuav tuaj huab noj huab haus ntawm peb Hmoob, es wb twb txom nyem txaus dhau lawm. Kuv xav tias wb ua li tus yawm txiv Zuaj hais xwb xav, wb los koom tes tiv thaiv cov neeg phem no kom peb Hmoob tsuas nyob thaj yeeb xwb no. Hais npaum li cas los tus tij laug yeej tsis kam li lawm ntag. Thaum no tus tij laug yeej txiav npluav tu nrho hais tias, txij no lawm tod ces wb tsis yog kwv tij li lawm ntag. Yog kuv tuaj mus sau se huab noj huab haus, koj tseem los tiv thaiv kuv thiab ces kuv ua tij kuv yuav tsis tseg koj kwv txoj sia. Hais npaum li no, thaum no tus kwv los yeej npau taws yeej chim thiab hais tias, yog ob kwv tij tiag tiag txog hnub no tij ntxeev siab lawm. Hnub no lawm tod, yog hais tias tus tij laug Vam nws tuaj sau soj sau se huab noj huab haus, yog tus kwv Cas tsis pom los cia li, yog tus kwv Cas pom tej zaum tus kwv Cas yuav tiv thaiv peb Hmoob, txawm yog kiag tij laug xwb los tus kwv Cas no yuav tsis tseg thiab no. Nkawd ob kwv tij thiaj li tau hais lus txiav npluav tu nrho zaum no. Tus tij laug Vam nws thiaj li tau rov qab los mus rau puag tom vaj loog, lawv thiaj li tau muab nws tsa ua ib tug tub peeb zeej uas thawj coj mus huab noj huab haus, rau qhov lawv paub tias nws yog ib tug neeg muaj txuj thiab no ces thiaj li tau muab nws tsa ua ib tug li ntawd, tseem tso nws yuav kiag ob tug poj niam tib si. Thaum no mas tus tij laug Vam cia li vwm mus rau phab no li lawm. Ho tus kwv Cas ces nws cia li quaj quaj ntsoov ntsoov tawm mus ntsia ntsia lub ntuj thiaj li tau hais kiag hais tias, kuv niam, koj twb yug tau wb ob leeg xwb es cas hnub no kuv tus tij laug no nws tseem mus ntxeev siab huab noj huab haus nrog rau cov neeg phem lawm thiab. Mas koj yog niam, koj yuav los pab tiv thaiv los tsom kwm kuv los qhia kuv txoj hauv kev kuv yuav mus tom ntej. Koj yuav los tiv thaiv los pab coj kuv txoj hauv kev nawb mog. Hais li ntawd tag nrho nws thiaj li tau tsa tes thov kiag rau lub ntuj nrog rau tus yawm txiv Zuaj hais tias, lub ntuj thiab tus yawm txiv Zuaj nrog rau kuv tus xib fwb na, ua li no, hnub no koj qhia wb ob kwv tij wb txawj wb ntse lawm, koj yuav kom wb los tiv thaiv cov neeg huab noj huab haus ntawm peb Hmoob kom peb Hmoob tsis txhob raug kev txom nyem. Tab sis hnub no kuv tij laug Vam nws cia li mus vwm rau fab feem sau noj sau se huab noj huab haus, mas kuv tus xib fwb koj tej zaum tseem muaj txoj sia nyob, koj yuav tsum paub, koj yuav tsum qhia kuv txoj hauv kev, koj yuav tsum thaiv kuv txoj hauv kev, koj yuav tsum tav kuv tij laug ntawd txoj hauv kev kom nws tsis txhob ua tau ywj siab. Nws yuav mus sau noj sau haus huab noj huab haus rau qhov twg, koj yuav tsum ua rau kom kuv paub, kuv yuav mus tiv thaiv kom peb Hmoob tsis txhob ntsib txoj kev txom nyem no. Hais li no tag kiag xwb ces nws thiaj li tau los kiag rau hauv nws tus tij laug uas hais lus qeeb zog no tsev. Los noj mov tag nrho xwb nws thiaj hais kiag hais tias, tij laug na, ua li no, hnub no wb ob kwv tij no los txog hauv koj vaj koj tsev, wb los tu kwv tu tij hauv no tiag. Tab sis thov koj zam lub txim thiab, tej zaum qhov no lawm tod kuv yuav tsis nyob hauv koj tsev, kuv yuav ua ib tug neeg ncig ntuj ncig teb, kuv yuav tsis nyob hauv nej lub zos no, rau qhov tias cov neeg huab noj huab haus no mas nws muaj ntau pab ntau pawg ces kuv yuav tau ncig zej ncig zos mus mus los los ncig lub zos no rau lub zos tod, kom tiv thaiv tau peb Hmoob, kom cov neeg huab noj huab haus no tsis txhob tuaj huab noj huab haus tau. Hais li ntawd tag xwb tus kwv Cas no thiaj li quaj quaj nrog rau tus tij laug ntawd thiaj li quaj quaj thiaj li ntim tau ib pob mov. Ces tus kwv Cas no nws thiaj li tau caij nws tus nees taug txoj kev ntawd tuaj mus ncig tej zej tej zos, lub dhau lub tuaj mus li lawm. Thaum no nws tuaj txog rau ib lub zos ua li cas lub zos ntawd kuj tsis ntau, lub zos ntawd kuj tsis loj thaj tsam li 28 ntawd xwb, lub zos pob zeb no. Ua li cas cov neeg no tib co neeg me me yug yug, tus twg los tus tsis los plhu li. Nws tuaj txog nws thiaj tuaj noog cov niam txiv kwv tij neej tsa hauv hais tias yog ua li cas saib lawv cov neeg ntawd es yav tsis los plhu li no. Thaum no ib tug txiv tsev hauv thiaj li qhia hais tias peb lub zos no yav nram ntej nram qab mas yeej tsis ua li cas, tab sis los rau xyoo no ua li cas thaum lub ntuj pib los nag ntawd muaj ob txiv tub mus ntaus ntses rau pem nraum ib lub kwj ha nraud, cia li mus ntaus tau ib tug ntses loj loj tas zog coj los txog ces hu niam txiv kwv tij neej tsa tuaj peb sawv daws noj hauv dej hauv cawv hmo no ib hmos ces yeej los nag ib hmos. Dhau qhov ntawd los ces peb tus twg los tus cia li zoo li no lawm xwb. Thaum tus kwv Cas no nws saib saib tag nws thiaj li paub tau hais tias, Ub, nej mas ua txhaum rau ib tug dab tim tswv xeeb teb xeeb chaw rau puag sab nraud lawm. Yog li ntawd tsoom mloog sawv daws, toom no kuv ho muab tham los xaus tso tseg li no xwb. Nej ho mam rov qab sib soj taug mloog mus ntxiv seb tus kwv Cas no nws ho yuav tuaj pab lawv lub zos pob zeb no tau li cas thiab nws tus tij laug Vas no ho yuav tuaj mus huab noj huab haus rau qhov twg seb tus kwv Cas no nws ho puas yuav pab tiv thaiv tau peb Hmoob li cas. Yog li ntawd tsoom mloog sawv daws, thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb mog, peb mam sib ntsib dua.